போயிடும் வெளியே போயிடும். மெயின் ரோடு வெளியே போனால் டிராஃபிக் பேக் ரூட் மாதிரி இருக்கு. நல்லா ஏந்திருப்போம். கை கொடு. நான் கால் வலிக்குதுண்ணா. கால் வலிக்குதா? ஆப்போசிட் ஏறி வந்துட்டானுங்கண்ணா. பார்த்தேன். ஒரு ஆள் தூக்க முடியாது. R15 தானே தூக்கலாம்ண்ணா. அண்ணா ஸ்டேரிங் பிடிக்காதுங்க. ஸ்டேரிங் பிடிங்க. கேமரா ஒர்க் ஆகுதா? ஒர்க் ஆகுதுண்ணா. பார்த்து வரக்கூடாதுப்பா. ஆப்போசிட் ஏறி வந்துட்டாங்கண்ணா. நீங்கள் இப்போ நடந்த சம்பவத்தை பார்த்துருப்பீங்க. ஸோ இதுலேயே தெரிஞ்சிருக்கணும் உங்களுக்கு லெஃப்ட் சைடில் தான் வண்டி விழுந்தது. ஸோ லெஃப்ட் சைடு தான் மேஜர் இம்பாக்ட். நல்லபடியாக நம்ம கிராஷ் கார்டு போட்டிருந்தது. கிராஷ் கார்டுன்னு சொல்ல முடியாது, ஃப்ரேம் ஸ்லைடர் போட்டதுனால மேக்ஸிமம் ஃபேரிங்ஸ் அண்ட் எல்லாமே காப்பாற்றி கொடுத்துருச்சு. இருந்தாலும் சின்ன சின்ன டேமேஜாக இருக்குது. அந்த சில டேமேஜஸ் தான் இப்போ நான் உங்களுக்கு சைடில் வந்து ஷார்ட் பை ஷார்ட்டாக போட்டுட்டு இருக்கேன். உங்களுக்கே பார்த்தாலே தெரியும். இந்த ஃப்ரேம் ஸ்லைடருக்கு போய் இந்த டூமு மிரரு எல்லாமே காப்பாற்றி கொடுத்துருச்சு. எப்படி இருந்தாலும் அந்த லைட் வந்து நம்ம மட்கார்டில் போட்டிருந்ததுன்றதுனால என்ன ஆயிடுச்சுன்னா டைரக்ட் ஹிட்ன்றதுனால வந்து கீழே கிரவுண்டில் அது உடஞ்சிருச்சு. நான் சரி ஓகே கிளாம்ப் தான் போயிருக்கும்னு எதிர்பார்த்து தான் நானும் எந்திரிச்சு பார்த்தேன். ஆனா அப்படி இல்ல கைஸ். அந்த லைட் கரெக்டா ஃபிக்ஸ் ஆகுமா, அந்த மவுண்டே உடஞ்சிருச்சு. சோ இப்போ நான் ரைட்டே தான் ரீப்ளேஸ் பண்ணி ஆகணும். விச் இஸ் லைக் அரௌண்ட் 3500 a pair. அது தனியாவும் கிடைக்காது. சோ அது ஒரு தனி செலவா. இப்ப கீழே விழுந்ததுனால லெஃப்ட் சைட்ல வந்து கொஞ்சம் டேமேஜ் இருக்கு. அந்த கிளச் லீவர் அந்த அதெல்லாமும் கொஞ்சம் பார்க்கணும். நல்லபடியா நான் சொல்றேன் கைஸ், யாரா இருந்தாலும் சரி, எந்த வண்டியா இருந்தாலும் சரி, கொஞ்சம் காசு செலவு பண்ணி இந்த ஃப்ரேம் ஸ்லைடர்ஸ் இல்ல கிராஷ் கார்டு போடுங்க கைஸ். அண்ட் எனக்கு மேஜரா இம்பாக்ட் ஆனது பாத்தீங்கன்னா வெறும் காலில் மட்டும்தான். ஏன்னா செருப்பு போட்டிருந்தேன். தலைக்கு ஹெல்மெட் போட்டதுனால எந்த இம்பாக்டுமே எனக்கு வந்து தலையில படல. எல்லாமே என்னோட ஹெல்மெட்டே வாங்கிருச்சு. சோ எல்லாருக்கும் நான் என்ன சொல்றேன்னா சேஃப்டி கேஸ் மஸ்ட். இந்த கிளவுஸ் எல்லாம் கூட ரொம்ப எக்ஸ்ட்ரீம் தான். நம்ம சிட்டி கண்டிஷன்ஸ்க்கு ஹெல்மெட் அண்ட் முடிஞ்சா ஷூ டைப்ல இருக்கிற கிராக்ஸ் ஆவது போட்டுக்கோங்க. புரியும் நினைக்கிறேன் உங்களுக்கு. அந்த கிராக்ஸ் டைப்ல வர இந்த கிளாக் அது நம்ம சும்மா ஃபிளிப்ளாப்ஸ் எல்லாம் இந்த மாதிரி போட்டுட்டு இருக்காதீங்க. இது வந்து சுத்தமா சேஃபே கிடையாது. கீழே விழுந்தா உடனே கால் விட்டு நழுவி வரும். சோ உங்க காலுக்கு ரொம்ப டேமேஜ் ஆகும். சோ உங்களால முடிஞ்சா ஷூ போட ட்ரை பண்ணுங்க. அப்படி இன் கேஸ் முடியலன்ற பட்சத்துல வந்து கொஞ்சம் க்ளோஸ் டைப்ல இருக்கிற ஃபுட்வேர் ட்ரை பண்ணுங்க. ஹே கைஸ், எல்லாருக்கும் வணக்கம். இந்த வீடியோவில் நம்ம என்ன பார்க்க போறோம்னு பார்த்தீங்கன்னா, நம்ம V3 கிராஷ் பார்த்துருப்பீங்க. அந்த V3 தான் இப்போ ரெடி பண்ணிகிட்டு இருக்கோம். அதோட டைம் லேப்ஸ் இப்போ வரும். இதுக்கு அடுத்து செக்மெண்ட்டில் வரும். ப்ளஸ் நான் அப்பப்போ இதில் ஷார்ட்ஸ் வந்து ஐஃபோன் எடுத்து போட பார்க்குறேன் நான். லெட்ஸ் ஹோப் ஃபார் த பெஸ்ட் கைஸ். இதுதான் நம்ம வண்டியோட தற்போதைய நிலவரம். டூம் இல்லாம இருக்கு. ஒன்னும் பிரச்சனை இல்லை, சின்ன டேமேஜ் தான், ரெடி பண்ணிக்கலாம். அண்ட் அடுத்து ஆக போற வேலையை பார்க்கலாம். வாங்க கைஸ், டைம் லாப்ஸ்குள்ள போகலாம். You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fight back. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you
face it. Thinking that they're giving them, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back? Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself, I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold. இருக்கிறது நம்ம V3யோட ஃபாஸ்க்கு. இந்த ப்ரொஜெக்டர் தான் போட போகிறோம். இந்த ப்ரொஜெக்டர் தான் போட போகிறோம். இனிமேல் தான் ஃபிட்டிங்ஸ் ஆரம்பிக்கணும். பார்ப்போம் எப்படி இருக்கு பாருங்க நம்ம வண்டியோட மாஸ்க் அழுக்கா. Yeah, let's go. I don't wanna break down, always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way to even when I'm feeling down. I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side, and I'ma take pride. I will decide my fate, and I will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone. It's so cold outside, I'm alone. It's so cold.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.